Sarong kotse ang aksidenteng nahulog sa sarong ampas sa barangay Puniton, Verac, Catanduanes, alas 11 nin aga kanakaaging Biyernes. Sigun kay Mark Joseph Matira, ang Operation Section Chief kan Verac Municipal Disaster Risk Reduction Office, gikan ang driver ka nahulog na bihikulo sa Kataid Barangay, asin pauli na sa saindang residensya. Alagad, pag-abot sa lugar kan insidente, partikularmente sa pababang porsyon kan tinampo, aksidenteng nahulog ang tuong ruweda sa parting inutan kan kotse sa sadit na kanal sa lugar, hasta sa mauli sa pagkahulog sa ampas. Bumaba siya para tingnan yung gulong niya, nakalimutan niya naman. Siguro, naka-handbrake naman po. Kaso, hindi po sagad yung handbrake. And matarik, dumedire-diretso na. Kasi, pababa yun ang, palusong yung daan doon. Tulos man na pigtarabangan kan otoridad asin kan mga residente ang paghawa sa nahulog na kotse. Maswerte sa naman na dai nagsapo nin maski anong lugar ng driver kan bihikulo. Magigirumduman na kan nagtalikod na si Mana. Saro man na pampasaherong tricycle ang nahulog sa Sarong Creek sa nasambit na banwaan kaya pagirumdum kan otoridad. Pagbaba, pakipatay ang makina or ng mga sasakyan and double check lagi ang ating mga sasakyan na naka-handbrake na bago bumaba. Kasi yun ang cause ng mga natin alam kung ano talagang mangyayari. And then yun, ingat-ingat po tayo para safe po tayo sa mga ganyang pong oras. Bago umalis ng bahay, pakicheck yung kung anong mga tools dapat and para safe tayo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.